Haleluya. Uyamazi uThixo before ezisa ingxaki uqala kulungisa. Oh. UThixo before abeke iproblem kuwe uqala kupreparisha for the problem. Abantu abayaziyo le nto ndiyithethayo, udatha umntu yeyi yanceda le nto indehlele sendisindisiwe, ngoba le nto bebeyehle ndingekasindiswa ngeba ndiyazibulala ngoku. Uyaziwa, hayi, uyaziwa yona, uyaziwa, uyaziwa wena, uyaziwa wena. Before ubekwe kule problem uqale walungisa. Before ikuhluphe le ndoda otshatele kuyo uqale. My God. Rokoshana labashit. Ah, Jesus. UThixo will never be happy ekubona ungenayo i-challenge. Haleluya. UThixo uyehlisa ngabomi i-challenge, kodwa uthe namhlanje xa bendithandaza ndisithi, "Thixo, yintoni ekumele ndibaxelele yona abantu bakho?" Wathi, "Baxelele ukuthi ndiphethe three types of power endizozibeka phezu kwabo ukuze mabengena ku-2015 kuthi xa kuvela uhlobo oluthile lwengxaki badonsa uhlobo oluthile lwepower, bathi ingxaki ukhona, siyaqhubeka noma." Andikhathali noba kukho abantu uSathana ayawadlakaza impilo zabo, abanye bazibhaqa sebegubhe ezonweni. Kuyenzeka sometimes uthi ngoku uzixeleleyo ukuthi wena ngeke uwe, uzibhaqe sowuphakathi esonweni. Ndicela ukuthetha nabantu abangezofeyiki, cela ukuthetha nabantu abayaziyo le nto ndiyithethayo. Ndithi kuyenzeka uthi ngokufungileyo uba wena ngeke uwe, uzibhaqe sowuphakathi esonweni. Haleluya, haleluya. Kodwa namhlanje ndifuna uthetha nabantu abanaloo ngxaki abathi, "Devil is a liar, ndisekhona." Ayincanyi intsindiso. You must never quit salvation. You must never punish yourself with your mistakes. Mistake yenzileyo, neglect and regret it. Suvuma impazamo uSathana ayibeke phambi kwendlela yakho ezulwini. USathana xa kuthe kwenzeka waba neproblem, thatha le problem uyibeke ngasemva, uthi, "Ndiya phambili, apho ndiya khona ndiya phambili, asoze ndiyeka, asoze ndohlukane noThixo." Kodwa ungakhohlwa uyaziwa. Shh, uyaziwa. Uyaziwa. Ewe, ndiyayibona ingxaki lonayo, kodwa ungayilibali le nto, uyaziwa. Ndike ndayithi tshe ilist yamaZulu, your name was there. Ndiyeke ngengxaki, ndiyazazi iingxaki zakho tata umfundisi, kwathi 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 ndiyayiva yonke le nto uyithetha, kodwa ndicela ukukuxelela ukuthi uthi uThixo mandizokuxelela ukuthi uyakwazi. He knows you. Wakonyula ihlabathi lingekabikho, wakonyula, uyakwazi. My soul say yes, say yes, say yes, say yes. My soul say My soul, my soul, say yes, say yes. My soul, say yes. Xa sowuvumela umoya wakho uresponde, xa sowuthe wawuvumela umoya wakho uresponde, amehlo engqondo ayavuleka. Once amehlo engqondo avuleke, you become strong like anything. Uba strong noyiphi ingxaki ohlangana nayo, uvele uthi, "My soul say yes, say yes, say yes." My soul say yes, oh my Lord. Moya wami uthi yebo, uthi yebo. Uthi.